dalem iku Nah, berarti bunga kan? kebon dalem iku anu. Mana tuh? Mlebu negara Kertagama. Iya. Kitab negara Kertagama iku kebon dalem ono. Tapi oleh ya, dijuluki? Hah? Oleh ya? Maksudnya? Maksudnya kebun. Kebun agung. Kebun agung. Dia sendiri. Oh iya Ren. Aku loh, mana? Belum rumput kan panas. Aku ini. Jadi subing nang kan. Emoan boleh. Kamu. Jadi cepet awak. Coba boleh itu. Hah? Nanti boleh itu. Awak. Gak terbukti. Ada bukti. Yo bicara. Yo bicara. Masalah gue ini boleh tujuan. Yo pinter ngene. Iya. Aku bahasa Jawa gak iso. Iya kan bahasa Jawa bisa. Bahasa halus Bisa awam bisa.